Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP, no Australian Broadcasting and Communication for International Development, ABCID, sesta ne'e asina akordu parseria estratéjika iha serimónia ofisiál ne'ebé hala'o iha sede sentrál ABCID, Sydney, Austrália. Akordu ne'e asina direta husi Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli IP, Noemi Falcão, no Xefe Ezekutivu ABCID, Claire Jorman. Serimónia ida-ne'e marka sinál klaru kona-ba kompromisu komún atu hamutuk hadi'a kapasidade komunikasaun, troka informasaun no dezenvolve projetu kooperasaun mediátika ba tempu oin. Parte rua konsidera akordu ne'e importante tebes iha promosaun jornalizmu profisionál, troka esperiénsia téknika no asesu ba formasaun atu fó reforsu ba setór média iha Timor-Leste. Ho akordu ne'e, ABCID prontu atu apoiu inisiativa dezenvolvimentu média hodi aumenta padraun profisionál no fortalese relasaun komunikasaun rejionál. Akordu ne'e sei fó oportunidade ba Tatoli atu hetan esperiénsia internasionál, inklui formasaun, kapasitasaun ba jornalista, produsaun konteúdu konjunta no programa troka koñesimentu atu aumenta kualidade servisu notísia. Serimónia asina akordu remata ho vizita ba sala produsaun ABCID, hodi haree direta maneira operasaun, teknolojia no métodu jestaun newsroom ne'ebé ABCID aplika iha kontinuidade. Parseria ne'e sei sai valór tan iha ezersísiu jornalizmu independente no responsavel ba Timor-Leste. Durante iha Austrália, Prezidente Konsellu Diretivu partisipa iha programa Lideransa Média Ázia Pasífiku ne'ebé hala'o iha Sydney. Programa ne'e inisiativa husi ABCID servisu hamutuk ho Universidade New South Wales. Programa Lideransa Média Ázia Pasífiku fó oportunidade ba lideransa média sira husi rejiaun atu hamoris kapasidade iha jestaun, inovasaun, étika jornalístika no dezenvolvimentu institusionál.